Арбаңыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Брифингди ТүЗОодон ЛТР, КТРК, Ала 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин КЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРден YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР, 1 радионун баракчаларынан жана ошондой эле Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен көрүп уга аласыздар. Здравствуйте, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации в Кыргызстане расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсөнбаев Нурболот Төлөшович. Брифинг в прямом эфире вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала 24, Пирамида, 5 канал, в областных медиацентрах, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мин КЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР, 1 радио, а также через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Анда эмесе Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Адактагыдай статистикалык маалыматка токтоло кетейин. 13 май 20 жылдыгына карата бир сутка ичинде 17 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 10, Нарын областынан 1, Баткен областынан 4, Жалал-Абад областынан 2 бейтап лабораториялык тастыктоолордун жыйынтыгы менен бүгүнкү күндө үйүнө чыгарылды. Жалпысы 726 бейтап айыгып ооруканадан бүгүнкү күндө үйүнө кетип, жалпы ушул табылган учурлардын дээрлик 70% бүгүнкү күндө айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Ошол эле учурда бир сутка ичинде деген 1421 лабораториялык изилдөө тастыктоо жүрүп, ошонун ичинен 7 жаңы лабораториялык тастыкталган ковид инфекциясынын учуру таптык. Ошо 1421 анализден ушу 7 учур гана табылды. Чүй областынан 5 учур, Ош областына 1, Нарын областына 1 учур чыкты бүгүнкү күндө. Жалпы алганда 1044 учурга жетти. Анын ичинде Жалал-Абад областына 147, Ош областында 181, Ош шаарында 113, Чүй областында 92 жана Соль-Илецк шаарынан келген обсервацияда турган биздин жарандардын арасынан 56-сы чыкты. Бишкек шаарынан 282 учур, Баткен областында 24, Нарын областында 137, Ысык Көл областында 12. Бүгүнкү күндө бейтаптардын стационарда тургандары саны 306, оор абалдагысы 6 учур, жандандыруу бөлүмүндө 4 кармалып турат. Орточо оор абалда тургандары 70 болуп атат, канааттандыралык калыбында турганы 230, чыгарылганы 726, каза болгондор 12 боюнча туруп атат. Лабораториялык тастыктоо иштери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө ошол тастыкталган оорулар менен байланышта болгон бүгүнкү күнү үй карантиндеринде жана медициналык көзөмөл астында турган адамдардын саны 4613 болуп атат. Обсервацияда турган адамдардын саны бүгүнкү күнү 1555. Булардын арасында ошол лабораториялык иштер жүрүп жатат жана ошол медициналык көзөмөл уюштурулган. Уважаемые соотечественники, доброго дня. Разрешите остановиться на статистической информации. За сутки из стационаров в республике выписано 17 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них выписались в Бишкеке 10, в Нарынской области 1, в Баткенской области 4 и в Жалал-Абадской области выписано 2 пациента. При выписке результаты на коронавирус отрицательные. И всего за время выписано с выздоровлением по стране 726 пациентов, что составляет более 70% из всех выявленных случаев. За прошедшие сутки было проведено 1421 лабораторный анализ.
от контактных, от подозрительных лиц. И в результате такого количества исследований было найдено всего 7 новых подтвержденных случаев COVID-19. В Волжской области выявлен 1 случай, в Нарынской области 1 случай и в Чуйской области 5 случаев. Всего по стране зарегистрировано на сегодня 1044 подтвержденных случая. Из них на Джалабадскую область приходится 147 случаев, в Волжской области 181, город Ош 113, в Чуйской области 92 случая и из Соль-Илецка 56. Это наши сограждане, которые были вывезены из Соль-Илецка и находятся на обсерватории. В городе Бишкек 282 случая, в Баткенской области 24, в Нарынской области 137, в Иссыкульской области 12. На сегодня в стационарах находится 306 пациентов, в тяжелом состоянии 6, и из которых 4 находятся в реанимационном отделениях. Средней тяжести 70 пациентов, в удовлетворительном и бессимптомном течением болезни 230 случаев, умерло 12. Под медицинским наблюдением и в домашних карантинах находится на сегодня 4613 человек. На обсервации по стране находится 1555 человек, за которыми мы установили медицинское наблюдение и проводятся лабораторные исследования среди них. И какая характеристика ситуации. 7 случаев, это давно мы ожидали эту цифру. Думаю, что немножко положение выправляется. Из тех, кто выявлен из новых случаев, это в основном контактные лица все. Все источники инфекции в данных случаях были установлены. Все эти новые случаи найдены в результате поиска контактных лиц и их обследований. Из них 1 случай приходится на водителя-дальнобойщика, который с напарником вместе прибыли в город Узген, и когда их обследовали, то было установлено наличие коронавирусной инфекции. Есть 3 случая из них, это семейный контакт. В одной семье заболели 3, и все источники инфекции в данном случае были установлены. На сегодня из всех медицинских работников, которые были госпитализированы, 78% уже практически выписались и вернулись в штатный режим. Хотелось бы остановиться на одном из таких моментов, животрепещущих на сегодня. То, что в некоторых административных территориях введены карантинные мероприятия и введены определенные санитарно-эпидемиологические требования касательно объектов, которые возобновляют свою экономическую деятельность. И тем не менее еще и появляется и гражданская ответственность, ответственность представителей общества, населения, которые возвращаются к обычной жизни, но появляется необходимость еще и соблюдения каких-то требований по общественной безопасности. Я хотел бы остановиться на понятии как личная гигиена. Личная гигиена – это свод правил поведения человека в быту и на производстве. В узком понимании гигиена – это гигиеническое содержание тела, одежды и предметов домашнего обихода. При этом нарушение требования личной гигиены могут сказаться на здоровье как одного человека, так и очень больших групп людей. Это коллективы предприятий, семьи, члены различных сообществ и даже жители целых регионов. В этом ракурсе вопросы средств индивидуальной защиты – это
средства, которые используются для предотвращения или уменьшения воздействия вредных и опасных факторов и для защиты от вредного воздействия. И вот средства индивидуальной защиты, в частности, лицевые маски, один из элементов системы профилактических направлений, направленных на обеспечение безопасных условий труда и жизни в случае, когда в силу определенных обстоятельств не предоставляется возможным обеспечить защиту от воздействия вредных факторов. Поэтому мы должны прислушаться к рекомендациям и к настоятельным рекомендациям по вопросу ношения масок, потому что при наличии легких проявлений болезни, бессимптомного течения могут возникнуть эпидосложнения, и при тесных контактах возможна передача вируса. Поэтому, уважаемые сограждане, прошу вас прислушаться к тем рекомендациям, которые дают медицинские работники в отношении ношения масок. Это один из элементов защиты как себя, так и окружающих лиц. Введены временные санитарные правила, где на объектах, возобновляющих свою деятельность, введение масочного режима – это обязательный элемент. Введение термосканирования – тоже обязательный элемент. В случае нарушения будут применяться и административные меры. Хочу остановиться на одной цифре. На сегодня по республике выдано 2029 предписаний, составлено 203 протокола, 194 уже штрафные санкции пошли на сумму 298 500 сомов. Это не от хорошей жизни, потому что соблюдать все требования крайне необходимо для того, чтобы предотвратить новые случаи коронавирусной инфекции. В стране принимаются беспрецедентные меры по защите населения, поэтому следует относиться к этому с большим пониманием и поддерживать тот общественный порядок, согласно которому мы бы смогли обеспечить необходимый уровень защиты и предотвратить все факторы заражения коронавирусной инфекцией. Спасибо за понимание. Рахмат, Нурбол Тулешевич, намесе суроолорго өтсөк. Итак, первый вопрос. Сдают ли анализы сотрудники республиканского штаба и как часто? Да, периодически сотрудники республиканского штаба сдают анализы на ПЦР-анализы на COVID-19, потому что в силу своей деятельности многие из нас мы находимся на объектах с инспекциями, с организационными мероприятиями, поэтому проведение таких мероприятий обязательно. Почему среди зараженных есть врачи старше 65 лет, в связи с чем их не отправили в отпуск? Да, здесь по возрастному анализу 8 из 241 случая среди медработников пришлось на медицинских сотрудников старше 65 лет, но при эпид-анализе эти люди, врачи старше 65 лет, они напрямую не привлекались к мероприятиям по лечению, по выявлению больных или же в составе мобильных групп. Все эти случаи связаны с бытовым заражением на рабочем месте и в других обстоятельствах. Спасибо. 11 мая Китай передал Кыргызстану 100 тысяч ПЦР-тестов. Сколько всего ПЦР-тестов поступило в качестве гумпомощи? Сколько ПЦР-тестов закупил Минздрав? Да, действительно, Китайская Народная Республика передала Кыргызстану 100 тысяч ПЦР-тестов. Это, с одной стороны, очень большой жест добрососедских отношений. Действительно, ПЦР-анализы на сегодня это очень важный элемент в организации борьбы с коронавирусной инфекцией.
Здесь надо сказать, что мы получаем ПЦР-тесты из Российской Федерации. Первые наборы ПЦР-теста поступили именно от Российской Федерации. В соответствии с этим мы смогли своевременно диагностировать, тестировать и выявить первые случаи коронавирусной инфекции у нас в республике. На сегодня ПЦР-тесты были в небольших количествах, поступали и из Турции первые 100 наборов, которые мы отработали. Здесь провели исследования. В остальном мы стали сами, получили возможность закупать ПЦР-тесты. Мы закупили расходные составные элементы из Республики Белоруссия. Затем на 9 тысяч ПЦР-исследований мы закупили и в Турецкой Республике. Продолжается процесс закупок сейчас и полного набора ПЦР-тестов из Республики Белоруссия. Планируется поставка на 150 тысяч ПЦР-исследований. Это, казалось бы, большой объем, но в силу того, что мы расширяем лабораторное тестирование среди населения, мы будем продолжать закупать и поиск гуманитарных поставок именно от ПЦР-тестов. Можно ли контактному или тому, кто находится на домашнем карантине, поменять место проведения карантина, если жильцы многоэтажного дома, где он был размещен, выступают против уже после того, как его разместили? При рассмотрении вопроса помещения под домашний карантин первым вопросом всегда стоит такая проблема: есть ли условия для домашнего карантина. Если это был многоэтажный дом, в самом начале мы отказываем в таком варианте. Но если такое случилось, то мы можем забрать тех лиц, которые находились в несоответствующих условиях, обратно в обсерватор. И всегда есть возможности для того, чтобы выдержать этот карантин в обсерватории. Спасибо. Кийинки суроо: өлкө боюнча күчүндө турган өзгөчө кырдаал режимин качан алынары боюнча божомолдуу мөөнөттөр барбы? Эми божомол түзө бергенден бул COVID-19 башталгандан бери эле ушу кандай божомол, кандай прогноз бересиңер деп эле көптөгөн суроолор берип атат. Бирок прогноз ушу кыска болгону оң болот, анткени деген жакын арадагы абалды эске алып туруп, ошого жараша мындай туурасы ошол болуп атат. Баягы көп мөөнөттүү, көп убакыттагы прогноздорду түзүш өтө кыйын нерсе. Бүгүнкү күндө мына биз айтып кетип атабыз, эпидемиологиялык абал туруктуу туруп атканы. Эгерде ушуну жакшынакай сактап кала турган болсок, ушул эпидемиологиялык абалдын туруктуулугун камсыз кылып, бара деген жанакындай табылган оорулардын саны, жугузуп алгандардын саны азайып кете турган болсо, ошондо гана анан бул жанакындай өзгөчө кырдаал режимин азайтуу боюнча же болбосо алып коюу боюнча ошондо гана сүйлөшсөк болот. Рахмат. Темир жол ооруканасынын базасында обсервация түзүлдүбү? Бүгүнкү күнү темир жол больницасынын базасында деген жанакындай ушул бир варианты каралган. Ал жерде жанакындай провизорный госпиталь жасасак, баягы шектүүлөрдү же болбосо ушу COVID-19га мындай пневмониялар болуп калып атат, башка бир белгилер менен оорулар чыга турган болсо, ошол жерге алып барып, жанакындай текшерип алып туруп, ошол жерден анан инфекция, жугуштуу оорулар ооруканасына которуу маселеси ошол жерде чечилмек. Бирок ал жердеги жанакындай санитардык, техникалык, санитардык, эпидемиологиялык талаптарга ылайык келбегендиктен бул маселе деген ал жерден алынып койгон. Бүгүнкү күнү деген бул темир жол ооруканасына деген шаардын ичинде
перепрофилизация жүріп, башқа оорукананын базасына провизорлук ачылган. Ал жерде кабыл алынып турган орларды ошол темир жол ооруканасына кайрадан мындай жайгаштырып, ошол жака жиберилет. Ошон үчүн бул оорукананын базасы жанакындай берки шаардын ичиндеги жалпы оорулардын кабыл алганга ылайыкташтырылды бүгүнкү күнү. Рахмат. Кайра жандандыруу бөлүмүндө жаткан бейтаптардын ден соолугунун абалы тууралуу айтып берсеңиз. Эми жандандыруу бөлүмүнө жанакындай оорунун белгилери деген курч мүнөздө болгон учурда ошол жака кармап, ошол жерге жаткызылат. Бүгүнкү күнү жанакындай стабилдүү ошол жерде кармап келатат. Анткени мына 3-4 күндөн бери ушул төртөө менен ошол жерде туруп атат. Ошол жерде тийиштүү бүт шарттар түзүлгөн. Ал жерде жанакындай аппараттар коюлган, атайбай дем алдыруу аппараттары, кислород менен жанакындай байытуу аппараттары турат. Демек, ошол жерде кармаганы оңтой деп, мына бүгүнкү күнү ушу төртөө реанимацияда туруп атат. Алтоосу оорунун клиникасы ошондой деп дарыгерлердин корутундусу менен жанакындай биздин клиникалык колдонмолор бар, руководство бар, ошого жараша дарылоо процессин жүргүзүп аткан учур бүгүн. Рахмат. Жөө аскер кызматкерлеринин арасында дагы ооруну жуктуруп алгандар барбы? Бизде андай жөө аскерлер деп мындай кызык суроолор бизде генералдык атай өзүнүн ГКДО организация бар, бизде ГКДО комитет бар, госкомитет. Ошого тиешелүүлөрдүн арасынан ошо блокпостторго дагы жанакындай жумушка тартылган военнослужащийлер бар. Ошонун арасынан дагы биринекин чыгып калып, ошолорго дагы жанакындай аларды дагы жалпы эле алгоритм менен таап чыгып, эгерде жугузуп алган болсо, аны акырынап келип дарылап кайра ордуна келтирип атабыз. Контактный болгондордун баарына обсервация деген маселе бар. Блокпостторго кабылса, алар жалпы жанакындай жалпы казармага койбой өзүнчө обсерваторлорго жатып, жумушун деген ошо обсервация шарты менен аткарып жатышат бүгүнкү күнү. И последний вопрос. Каковы итоги комиссии по расследованию случаев заражения врачей? Здесь говорить о каких-то итогах не приходится, потому что это чисто оперативная работа. Она связана всегда с такими ситуациями. Поэтому по результатам выводов, замечаний этой комиссии, они обязательно вырабатывают нам рекомендации, которые мы сразу берем на реализацию. И, соответственно, это мы при необходимости составляем не одну комиссию, а их несколько. И по каждому случаю расследования у нас мы проводим сразу, принимаем управленческие решения, готовим документы, готовим сразу инструкции. И, соответственно, по результатам, об этом мы давно уже говорим, разработано уже 6, еще дополнительно стандартное описание процедур, то есть это инструкции касательно тех замечаний, которые были выявлены. И сразу это в виде таких нормативов, в виде приказов по Минздраву, мы их распространяем среди медицинских работников для того, чтобы они уже использовали вот эти новые инструкции. Это оперативная, непрерывная деятельность, и это все иногда имеет и свои ведомственные интересы, поэтому мы это для того, чтобы использовать у себя в работе эти комиссии. И здесь я не вижу какого-то особого смысла это все обсуждать в обществе, эти вопросы. Это мы широко обсуждаем в медицинской общественности, поэтому все эти вопросы достаточно в открытом варианте это идет.
Спасибо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берди. Брифингди ТүЗОодон, ЛТР, КТРК, Ала 24, Пирамида 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Миңкай ЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР жана 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен көрүп уга алдыңыздар. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсөнбаев Нурболот Төлөшович. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала 24, Пирамида, 5 канал, в областных медиацентрах, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Миңкай ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР и 1 радио. Спасибо за внимание.